cinta, namaku cinta. Ketika kita bersama sepanjang usia. Wow. Dinafkahin maksudnya. Sampai aku tutup usia. Halo, permisi semuanya, selamat malam. Aku tuh gini, ganggu waktu kalian bentar nggak? Boleh nggak aku ganggu? Boleh. Aku mau ngikutin Indonesian Idol gitu. Kalian boleh ibaratkan nilai suara aku nggak kira-kira? Mau nggak? Sebentar aja ntar mbak-mbaknya boleh nilai 1 sampai 10 boleh nggak? Boleh. Boleh ya? Tapi berapa lagu? Nggak sealbum kan? Enggak, biasa. Oke, siap. Oke. Aku duduk sini boleh kali ya? Oh, boleh. Boleh ya? Silakan. Oke, siap. Coba kita dengerin. Iya. Santai aja Mbak, sambil main handphone nggak apa-apa, mau dengerinnya ya? Boleh. Minum boleh? Boleh. Mau minum? boleh. Suaranya agak rada kurang enak nih, agak serak ya, jangan didengar ya, jangan terlalu didengar. Oke. Namaku cinta, namaku cinta, namaku cinta, namaku cinta. Ketika kita bersama berbagi rasa sepanjang usia. Wow. Namaku cinta ketika kita bersama, ini pada kenapa ya? Enggak, Terpesona ya? Iya. Itu lagu favorit aku loh ini. Oh, lagu favorit? Iya, lagu favorit. Ini kadang aku suka dengar di Stepsion, suka dengar pakai handset, kadang di Stepsion. Handset. Iya, handset pakai Stepsion. Bukan helm. Aku lanjut boleh nggak? Boleh, silakan. Boleh. Yang agak suaranya dibagusin dikit bisa? Apa? Suaranya agak bagus. Ini aku udah maksimal banget, ini paling bagus. Udah powerful lah. Oke. Enak ya? Terdengar enak ya? Enak. Bisa jangan kelamaan ya Mas ya? Ya, aku lanjut ya. Gitu, Mbak. Silakan. Mbak ini pandangannya bahaya loh. Ya, jadi jangan. Oh ya, maaf. Kita ini Iya. notice. Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Aku tenggelam dalam lautan luka, dalam luka dalam. Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Aku tanpamu butiran debu. Alhamdulillah. Apa? Bagus ya Mbak ya? Bagus. Oh ya, sebelumnya aku boleh kenalan sama kalian, ini Mbak siapa? Mbak Lala. Mbak Lala. Kirain Dina loh dia namanya. Dina. Oke. Saya Lala. Iya. Oh, Lala. Iya. Kirain enaknya nama dia Dina. Kenapa? Dinafkahin maksudnya. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Selain jago nyanyi, lagunya. Iya, hati-hati ya. Oh ya, berhubung teman-teman semua di sini cantik-cantik semua, termasuk adanya cantik. Oh. Aku ada lagu spesial terakhir untuk teman-teman semua di sini. Mau? Oh, boleh. Ya, satu lagu lagi ya. Boleh. Kita nyanyi bareng, yang tahu lagu ini kita nyanyi bareng, oke? Oke. Mama saya bikin vokal. Ada hati yang termanis dan penuh cinta,
tentu saja kan ku balas seisi jiwa. Tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan. Sungguh apa? Sungguh aku sayang kamu. Hihi. Saya masih 1 jam lagi. Cantik. Masih. Bukan ku ingin mengganggumu, tapi apa arti merindu selalu? Oh, walau mentari terbit di utara, hatiku hanya untukku. Everybody singing, ada hati dan penuh cinta. Tentu saja kan ku balas seisi jiwa. Tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan. Sungguh aku sayang kamu. Hey ya, nana hey ya. Ini kesungguhan. Sungguh aku sayang Kamu. tepuk tangan yang paling gemuruh. Nyanyi aja gitu. Apa? Kenapa nggak jadi penyanyi aja gitu ya? Oh ya, insya Allah nanti ya aku bikin Indonesian Idol. Misalkan kalau dinilai dari 1 sampai 10 kira-kira nilainya berapa? 10. Alhamdulillah. Aduh bisa. Alhamdulillah. Oh ya, aku punya tebak-tebakan buat kakak yang ini. Aku? Iya. Oke. Mobil apa yang bisa bikin kita jatuh cinta? Mobil. Pernah tahu nggak? Mobil Hmm? apa ya? Mobil Ayla. Mobil Ayla. Heeh. Kenapa tuh? I love you maksudnya. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Halo. Sekali lagi terima kasih, mohon maaf ya ganggu acaranya. Alhamdulillah kalau Nggak bisa gitu. sejam lagi di sini. Oh nggak bisa Mbak, ini bayarannya mahal soalnya. Nanti aku share ini di YouTube, aku boleh? Boleh ya. Oke, mungkin teman-teman semua mau ada Instagram nggak? Ada. Ada. Kalau ini apa Instagramnya? Estela Laila. Laila. Nanti aku tulis ya. Ini apa? Susah, iya. Aku @mylovequeen. And My Life Queen ini. Aku Lena Kalen. Oke siap. Kalau dedenya apa? @queenziela Alma. Alma. Oke, terima kasih, nanti aku kasih di videonya ya nama-nama kalian, Instagram kalian ya. Terima kasih, semoga terhibur. Mohon maaf ganggu. Tas dulu biar nggak selek. Terima kasih. Terima kasih. Dadah dulu dong. Ke kamera dong. Dadah sana dong. Kamera dadah. Ku ingin saat ini engkau ada di sini, tertawa bersamaku seperti dulu lagi. Walau hanya sebentar, Tuhan tolong kabulkanlah. Bukannya diri ini tak terima kenyataan, hati ini